Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, Diyos maray na aldaw sa tuya agabos, Martes ngunyan, fet sa Gis kan September 2024. Ano man ang kasiributan ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot iyan sa gabos. Mantang happy birthday sa mga nagsiselebrar ngunyan kan kompleanyo. Tingog kan banwaan na tabi nag-iimbitar mag-iriba-iba kita sagkod ng alas 10:30 nin udto sa paagi kan na pagdangog niya to kan informasyones na minaborotwa dyan sa luwas katuwang news team. Si kompadreng Jimmy, pading Al, pading Jomar, asin si Joshua kasabay si Karen, sama ni Bella si Henry Mata. Sa control technical, pading Nalbaldo. Sa AM Band, sa newsroom yaon dyan, News Direct Mar asin Angel Mustaza. Siyempre sa Samuyang Production, si Madam Shia Leron and igwa man kami tabi ng news portal dyan sa online, ang DCGB News Online. Kasabay pa dyan si Jimos Barrios asin Madam Shia Leron sa IT. Yaon dyan sa broadcast mitabi worldwide netwide, sabay na nadadangog na hiling apera sa AM Band, igwa pa sa internet ang DCGB News Online asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ang yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa idong magiging kasarabay-sabay sagkod kitang alas 10:30 mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhanan sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Roger, standby mo na yung units takasubago sa bareta ni siya na alas 9 news break na unambitan na narumduman kumananggad ngunyan sa paghampang na naman ni Vice Presidente Sara Duterte sa budget deliberations para po sa Departamento kan Edukasyon. Yan, controversial bagay ni, and we go into the matter aramon tata dakol sa mga problema na pinaghampang kan DepEd ngunyan apwera kay itong sa pagdefensa ni Vice Presidente Sara Duterte kan budget na kan nakalis na mga taon kung paano niya ito ginamit, which is at bay na sa question ngunyan sa Kongreso. So sa iya pang pagdepensa man kan budget ngunyan. Now, saro sa mga problema dyan, ining duman sa deliberasyones kan nakalis na mga aldaw, kakulangan pa nin mga classrooms. Despite kan millions na iyan na pinag-alokar kan gobyerno, and we localize aramon ta, we go inside sa budget and appropriations, an yaon dyan baga ang chairperson si Congressman Zaldico, and nakakaisi man kayan bilang dating congressman and executive director kan party list ako Bicol, si attorney dating Congressman Pido Garbin. Congressman, maray na aga si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio, and good morning sa gabos na nagkaantabay kang PBN DCGP. Maray na aldaw tabi. Opo, duman sa satuyang prefatory statement na unambitang kumahampang ngunyan si Vice Presidente Sara Duterte, ngunyan baga sa schedule, problema sa mga mga school buildings, digdi sa satuya sa Legazpi, any info tabi, biid nga ang ako Bicol baga si Congressman Salde, nasa budget, para maresolveran ang problema, at least digdi sa satuya sa palibot? Well, Pio, as chair of the Committee on Appropriation, si Congressman Salde, permi nakaka-receive yung mga request sa Manilayan na eskwelahan. Maski na sa Departamento kang Edukasyon, dyan sa Region 5, for the needed funding ka mga pangangiipo sa eskwelahan. And in fact, this year, dahol na naman ang mga request. But just to update you, Pio, for this 2024, lalong-lalo na sa Satuyang Syudad, I'm just, mentioning itong mga ongoing projects and bidded
school buildings. Igwa kita dyan sa Ibalon Elementary School, Arabta na labi ka, kumbaga kasikip na dyan ang mga classrooms sa kadakol na mga enrollees. And therefore this year, 2024, igwakit 20 new classrooms dyan tabi Pio sa Ibalon Elementary School. 4-story, 20 classrooms. And then to mention also, sa Pawa High School, 8. And then Pawa Elementary is 4. Rawis Elementary School, may additional na 8. And then sa Buragwis, 4. Sa Puro Elementary School, 9. Sa Humapon High School, 8. And sa San Francisco Tabi Pio, we have 4 new classrooms for the San Francisco integrated. But moving forward, nahiling taman na sa Albay District talaga Pio. Dakulon ng mga estudyante, mga ka-high school, nag-eskwela pa sa Daraga High School. So we could no longer afford to see that. And one way of solving that problem is really to add more classrooms digdi sa bagong East Washington, Bagong Bayan National High School. So Congressman Saldi, ako Bicol, is targeting 24 new classrooms sa East Washington, Bagong Bayan Elementary School. Tanganing matugunan sa pangangaipo classrooms. And yung mga kaisudyantehan tayo na magpiling sa Daraga National High School, mga taga-Legazpi, as in dyan na makapag-enroll. And Kabangan National High School, another 12. Bangkirohan National High School, another 12 classrooms. That's intended for next year. Kasabay so Kagbakong and Bugtong Tabi, Pio. So, initially, mga masasabi ko ngunyan, Pio, na will be addressed kagapay ka nga programa tas edukasyon, Pio. Iyo po. Nagdadanggag akong marhay tabi kung pido diyan na siyempre pinag-spearhead iyan kan ways kaning appropriations committee ako Bicol party list now itong sunainot mo tabing nagkaoron ng bitan mga classroom sa elementarya ito nagkakagaramit na po tabi ito kong di ba po this was approved for the 2024 budget. And then naramon naman sa PIO ang bidding process so iba nagka-reading pa lang, iba is now being completed for the program of works. So PIO, it will take time, but the good thing is deficiency sa classrooms lalong-lalo na sa capital city sa tuyang syudad na-address na padiddiit tanganing matugunan sa pangangaibukan sa tuyang mga estudyante. We cannot afford na mahiling dasinda, nagkakaigo shifting, thereby nagkakompromiso school hours instead na regular school hours nasa-shorten so iba minamaratang aratabon, so iba man minauli banggi na because of the shifting of hours kansindang pag-eskwela. Siguro with all these additional classrooms that is intended to be constructed this year and for next year, nahiling tapiyo na paligid na solusyonan ang problema. Naihapot ko yan tabi kung we go now duman sa sekundarya, puro na ini naka-appropriate dyan sa budget na yan. So kung susumadahon, dakol na mga classrooms ang piga-atindiran nindong makonstruhir digdi sa Legazpi, masimbagan so kakulangan sa pangangaipo sa edukasyon, Congressman Pido Tabe? Well, tama po yun because as you know, ang asistensya bako sa na in the form of edu assistance, but we go beyond those edu assistance and institute programs that will last and that will be benefited by the next generations. And sa roon na dyan, ining mga classrooms na pangangaipo talaga ang sa tuyang mga
kay estudyante yan. Lalong-lalo na yung mga kamaistrahan ta. Pero may pinagsasabi nila na we need more classrooms, either repair or new construction. Tanganing maging conducive ang learning kansa tuyang mga kakian tabi Pio. And ini ba ko na plano kundi may budget na nga and pinagbibid na tabi Congressman? Tama po, si iba na bid na. And then by next year, another lease. Baka magapot Pio si iba na ngayon puro lang Legazpi or 2nd District. In fact, sa Morm, si Guaman, more than 20 classrooms, one of the biggest high school in the 3rd District, Iguaman, pinag-akudiran taman. Doon man sa Tabaco National High School, Pariman Pio, dahil man nagpapabaya doon man si Kong Jill, Bungalon. Padagos-dagos lang Pio ang pag-identify ta ki mga campuses, especially those national high schools, so may mga darakulang enrollee, tanganing maski puro paano. Matugunan tayo ni. Sabi ni Kong Saldi, strike while the iron is hot. Ano gusto sabihin Pio? While he is the chair of the Committee on Appropriation, syempre, hilingon ta sa pangangiipo sa tuyang kapalibutan. Lalo na sa sektor kang edukasyon. Opo. Tibad maputol tabi ako kung ako ang maridayal tabi ano. Now, this is an investment na it will go for a long time. Maski sisay ang yaon sa renda di gobyerno kang Pilipinas. Ano po kung magkatarapos na ini? Well, tama po Pio. When I say we go beyond the EDUC assistance, we are establishing itong mga programa that will be a legacy. So that kita baga Pio, when we say power is ephemeral, nagsusubihon, temporaryo man sana, ang sa tuyang katungdan ligdi sa mundo, lalong-lalo na sa paggobyerno. Ang gusto tang mangyari is, pag-abot kang oras na maski wala ka na sa poder, yaon mag-iraray sa mga programa, pinapakailambangan, bakit sa naka-presenting henerasyon, kundi sa mga masunod pang henerasyon na kung saan sa mga kaisudyantihan ta. Siyempre, ang tendency kan, padakol na padakol Pio, and therefore you need to, keep up with the bigger tanganing matugunan ta ang mga deficiency sa classrooms. Ang sa imong rough estimate, pirang classrooms yan combined tabi sa Legazpi lang po tabi. So, elementary ba na sekundarya? Well, for this year, Pio, as I mentioned, 2024, siguro mga 80 to 100 classrooms we can build for the budget allocated. But for next year, 24, 12, another siguro mga 80 tabi, Pio. Oba. Combined elementary and high school. So that's substantial enough considering na baho lang Legazpi ang pinag-aakudiran kang ako Bicol, kundi bilog na riyan Bicol ang anong na probinsya. But of course, the focus really is here in the capital city, which is Legazpi City. Opo. Okay, di baka kuan sa mga masunod na taon magkatarapos na yan physicalmente. Now, we go sa kuan, naputol na yung call ko kay kung Pido Tapi nag-iisip ta ito sumada garo mga maabot sa 200 more or less na classrooms. That's good enough kung magkatarapos na po iyan the soonest possible time. Now, we go to the budget deliberations kung Pido. Anong inside story ta si Kong Jill napapalaban duman lalo na sa pag-scrutinize kan budget ni VP Sara sa edukasyon. What's the latest tabi? Ngunyan bahampang kayo si VP Sara? I think we expect again that the House members will press on the confidential funds that was flagged by the Commission on Audit na kung saan nagkaigwa kay the whole na findings, especially the notice of disallowance. And not only that, we also expect Pio na aside from the OBP budget, I think the Vice President will also be questioned on the how she disburse itong budget sa Department of Education considering nakadakol man duman na findings, Pio. I mean, you cannot separate this from her job as the Vice President because concurrently last year she was holding also the position of the
Secretary Forporio of the Department of Education. So sa iling ko tabi, gari iyan ng manunodis siya ang taon yan. And let's expect that the Vice President will answer this point by point. Siguro, hindi niya nakaipuan itong ginibo niya the last hearing that, a total display of arrogance and incompetence and thereby nauyam lang so taong bayan, lalong-lalo na so mga ordinaryong taxpayer na kumbaga so accountability that we want to exact during the budget deliberations data nako as in the ini kumbaga nakakawa kay kasimbagan ang publiko. Po. Now, in your capacity as ining executive director ka nako Bicol, kung igwa ka pang statement tabi, lalo na digdi sa mga taga-Legazpi, Albay, go ahead tabi. Pero kita padagos lang na nagkatabang sa trabaho kang chairman ng Committee on Appropriations. Malanganin ko niyan, pasiring na kita sa Kongreso. But rest assured that all the core advocacies and programs na pinagpuunan tangon yan, lalong-lalo na sa mga ayuda as in asistensya na pangangaibukan sa tuyang barangay, iyan tabi, sufisyente ang pondo pagtapos kaining taon as in sa masanling taon tanganing may padagos ta mga programa. And also, those institutional programs, araw kang pagpatugdo, kang dakol na classrooms, dakol na irigasyon para sa mga parauma, infrastruktura na babakinabangan kang kadaklan, lalong-lalo na sa lambang munisipyo, ini padagos na pinagtutugunan kan sa tuyang chairman kang Committee on Appropriation tabi Pio. Thank you so much ka Executive Director Attorney Kong Pido. Maray na aga tabi. Salamat Pio, Marinal daw. Thank you so much mga tugang. Yan po si former Congressman and Attorney Kong Pido Garbin Jr. ang Executive Director kan ako Bicol. Well said na tabi, gabos na naidatag duman sa lado kan edukasyon. Ang tumpak na oras 9:31. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na. Ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Ako po si Annabel Dumlao Alcalde. 10 years na po ako nagde-dialysis. Sobrang laking tulong po talaga yung Malasakit, lalo na sa mga gamot namin. Sobrang nakaka-proud na nagkaroon tayo ng kagaya ni Senator Bongo. Napakalaking tulong po talaga bilang pasyente. Sinasabi ko talaga na Senator Bongo talaga the best. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Salamat po sa inyo. Si Mr. Malasaki Bisyo, ang magserbisyo, Senator Bongo. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by TCGB AM and 97.1 OKFM. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Bukon kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang aran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya.
ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit angat ang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mayong tusok-tusok. Sa tabangkan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige, bago kita ka na report, may nag-text sa tuya while kakahuron ta si Congressman Pido, yung Executive Director kan ako Bicol. We respect your opinion tabi and your take on the matter sa pag-interview niya kay Kong Pido bilang Executive Director kan ako Bicol. Arog paano kay ni tama ka tabi, so nag-text tama ka, ang problema kan mga sa classrooms dapat so pig-interview so director kang DepEd. Okay. Yes, partly right katabi. Anigo ba ganing jurisdiction kan mga classrooms ang DepEd. But oni po ang kunyan ang wisdom when it comes to appropriating budget para ma-resolveran itong problema kang DepEd. Tangon yan baga budget deliberations when it comes to appropriating budget para po sa ma-resolveran so problema kan regional director, mahanap kita kan tawong nasa laog kan kongreso na iyo ang nagtatrabaho kan budget tanganing pabulusan iyan nin pundo. So anigo kita ning koneksyon, nakakakuha kita nin impormasyon right from the very sources, authorities. Ako Bicol baga, ang chairman, ang executive director, si Congressman Pido, ang representante kan ako Bicol, si Congressman Saldico, chairman, Committee on Budget and Appropriations. Kaya ito po ang inapudanta, buda pigi-interview because so the regional director itself cannot solve the problem day man sindanin power o budget ang ma-budget sa inda so gobyerno nasyonal and the power of the purse belongs to the Congress na iyon nag-aalokar nag-approve kan mga budget na pinaghagad kan mga regional director na iyan sa paagi kan sa indang sekretaryo kan edukasyon, ilalatag iyan sa Kongreso, budget deliberations, budget and appropriations, Chairman Saldico, ako Bicol Party List, Executive Director, nakakaisisinda kan in-announce kan budgeting. Kaya iyot po ito ang inapudanta. Takong apudanta so regional director, mataraman budget ang nakaipuhan para sa mga schools na yan sa Legazpi tabi sain madalagan so DepEd regional director. Iyo tabi yan. Let's open our minds tabi Let's open our minds. Set aside hilingon nindo pag natapos ang mga school buildings school classrooms na itong pinagsabi ni Executive Director Pido Garbin Jr. kanako Bicol, papakinabangan kan mga Legazpeños regardless of political affiliation. Gabos diyan makaka-eskwela. So mga school buildings na itong almost pera ito sobrang 100 sa elementary level and mga school classrooms naman para sa secondary
adig di sa Legazpi, makakalaog dyan ang mga estudyanteng iyan regardless of political belief and affiliations. Iyon lang inan makulog sa tuya paminsan paano padignal. Taan gabos na sana, iki-connectar sa politika. Nauyam sa magdangog tapig interview si Congressman Garbin. So, okay, we respect it much. But sisay po ang nakakaisik kan budgeting. Alangan man na sa regional director. Pag pinukpok ta sa regional director, in-interview ta matarampiyo, day kaming budget. Saan kita mahaganin budget? Sa gobyerno. Isus Maria Josep naman sisay nag-alokar kan budget, it is the Congress. Sindaan mina-alokar ka yan, mina-aprobar ka yan tabi. Kaya arog po ka ito ang wisdom kaan, with the endpoint na masabutan kan publiko na igwa po nin solusyon na posibleng pakinabangan generation for generation regardless of any political belief and affiliation pag naresolberan ang problemang kan DepEd. Bako, yun po yan. Sige, may dagdag kitang istorya sa luwas sa oras na 9 minutos bago mag-alas 10. Si Karen nasa linya. Karen, marhay na aga, please go ahead. Naputol. Si Compadreng Jomar, isiyong tamo na okay ang linya ni Compadreng Jomar, naputol din tabi Yan, sige po. So, iyan anong kuangkaan na sitwasyon. Yung mga may video da tabi, sabi ni VP Henry, padago sana mantang kunyan tabi, nagapo-programa kita. So, video da abo na ako ang retrato tabi So, iyan po ang manungod sa bagay na tabi Jerome makisinyal kung sisa ang ready ang linya baka nagkuanlan naputol mag-reconnect. It's either Karen or Pading Jomar notisyan mo lang tabi ako digdi Pading Nald or si Jerome. Yan, naka-reconnect na ning linya. Sige na padago sa natabi so mga video while we are having our program tama interview pa dayan. Suma video kung sisay. Sige, si Pading Jomar nasa linya hali dyan sa Premier Distrito Canalbay. Kumpadreng Jomar, good morning. What's happening? Salamat pa rin, Pio, sa mga oras na initin mo ng sesyon dito sa Sangkunian Panglong sa Bayan, kan Bakakay. Full force sinda, pati rin sa Cagayan de Oro, para sa continuing local legislative education program. So, aratindir tayo duman. Actually, dapat mag-atindir man ang ibang mga sanggunian. Pero, namonitor ko sa Banuan ka palilipot dahil naman nagpasiring duman sa sanggunian. Dahil lang yaro igwaman sindang atindiran pang mga masunod. And even sa Tabaco City, na ano na kung niya na dito sa Tabaco City, ano yung sugabot na may mga miyembro kang konseho, na sabi, dahil naman hindi kayo po makatindir, dahil lang halos every quarter, sige ko ay nipigaran, ibang araw kayo kaya nakakatindir naman sila sa iba. Kaya kompleto ang sangkunian panglungsod kan Tabaco. Roger. Pero na pa nakakapunan, session pa rin piyo ka na sangkunian panglungsod kan Tabaco, dahil lang sila nagsarakatan dito sa third floor na sesyon. Big entertainment na ninja sa mga bisita hali sa Metro Manila ang mga validator kan DILG para sa Seal of Good Local Governance. Ipagtabi pa rin Pio sa istorya kasunod sa tuyan ni Mayor Selakman. Roger. Nangunya na aldaw ang validation. Validation. Opo. Una yan pighalat-halat na pigpara-prepararan kan lokal na gobyerno sa loob ka nakalis ng kabilang aldaw. O may narabot hindi ka sa bago pasado alas 9 itong mga validator sa Metro Manila and dahil nakapuon sa session dahil nag-entertain mo na nagsabat pag-introduce sa inda mga validate and after that so yaw na duman sa conference hall sa mga validator saro-saro na ipapapod ang mga department heads for interview and may mga bibisita ako na opisina pwedeng bio nasa diskresyon nata kang mga validator kung siya ang surpresa ako hindi biglang duduman na opisina. Roger. Para sa visual na pag-check. Pag-obserbar. Pag-obserbar.
And tulupang barangay ang dudumanon. Apera kan dyan sa City Hall, yung department and kung anon sa indang magugustuhan dyan, maduman sinda sa ground level, ano? Opo, bibisita sige. Ako dahil ko pa aram kung anong barangay ini. Iyo. I don't know kung paano inibo sa pagpili o gigibo ng pagpili. Mm-hmm. Pero, maski kasunod mga pa, dahil manaram kang mga barangay, kung sinda bibisita no, dahil Yes, random, bigla na sa nang bibisitahon. Mm-hmm. And so, kasunod ba na inobserbaran ta na ipa-clear, so tinambo. So traffic. Anong nangyari ka ito sa traffic? Ano? Kasunod ba? Dahil wala clear. Ingon yan. Ngunyan medyo okay na napabantayan na. Gusto bantay na PSO. Ibong kayo ng Rizal Street and Union Street. May nakabantay. Iyo. So, digdi sa Rizal Street, nasa tarong side sana sa mga motor and kotse, duman man sa Union Street tarong side. Pag may minapundo pa rin Pio, na nakahasard, di tulog-tulos. Yan. Ito raman na, pakihali nang natabi ka mo, sir, ano ini? Bawal dyan. Diba kulang bawal? Puto kanyang pagkiriba kung may paratikit. Dahil madalasang dumulog dito. Tama man, arokan kumpadre. Tama man. May date na compassion, ano? Yan. Puto kanyang pagkiriba ko, sir, Ruto. Yan, mapasirin na ito. Tikit nga ito. Halian na nga yan. Halian na ito, guys. Matikitan. Sige. Ano madali nga sir, tao to parang siya kung ngayon may bigyan, no? At dahil hindi ngayon, hindi ka na tao yung paratikit. Huwag niya, sa bagyo dumang ka. Iya. Sige. Binayaan so ako. Kita matikitan. So, yun ang sistema. Kaya medyo malinigon mo dyan ang tinampo. And ma-obserbaran natin maghapon sa aka, naman. Rimate na. Sige. Ay, Kaya pa rin, tao din obserbaran tayo itong sa mga gigibo na interview. Kung masaray na barangay na maaraman na para sa pag-validate and maabot ng kati Mayor Grisel Lagman na makalusot na sindang mo niyan pero pangiturugan niya manini na bago siya tumatapos ang sa iyang term, maiwalat niya ini na ang tabako na ideklarar na konsiderar sa Seal of Good Local Governance. Roger, sige. Yan ang report. Jomar PNDCG. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya haligyan sa tabako, bakakay and other areas na pinagsubaybayan ngayon na pagkaaga kan sa tuyang corresponsal dyan si Pading Jomar. Anong advice mo Pading Nal si Chief Jimmy? Ipasok muna natin ang Joshua pagkatapos ka na kan baretang alas 10 ano? Ilaog ta muna si Chief Jimmy. Pading Jim Marhainal daw, please go ahead. Yes, maray na gatabi padi kaabang-abang sa aga ang kumpleanyo ni Mayor Fernando Gonzales. Ma-birthday man ang ni spekulasyon at diba may mga surprise ng informasyon para sa 2025 election. Advance happy birthday sa aga sa ani Mayor Tainando Gonzales. Taan aram ko talagang pinag-iistudyaran ni Tainando ang complexion kan probinsya politikal. Yun na. Napagaraman niya to tabi pa din na maski busy duman sa Kongreso si Congressman Fernando Didi Cabredo pauli iningo niyan. Para atindiran ang okasyon kan alkalde kan syudad nin Ligao. Ma-birthday Pagabot sa politika, niguan na ba ganin mga ipinaglantad na mga kandidatos po sa mga mayor's board members sa kampo ni Congressman Joey Salceda. Yes. Sa congressman, lantad na bagay ni si Mayor Adrian Salceda kan Pulangi. Yes. Si Congressman Fernando Didi Cabredo Garillo naman na talaga sa 3rd District 1-on-1 ini. Yan. Alagad ang kampo kan Cabredo Gonzales. Pagabot sa mga munisipyo, mga board members, iba pang mga posisyon. Sekreto silencio pa dahil pamanin sasabing
mga pangaran appear kay board member dati PM Imperial. Ito self-declaration ito. Ni PEM na Imperial. Oo. Sa ibong nalado, sigon kay Mayor Nando Gonzales bilang celebrante, simpleng pagtiripon-tipon man sa nada, ani sa sagibon, sabi, mga kapitan, mga women's organization, sakop man ni ex-Mayor Linda Gonzales, isa yung esposa, local employees, mga empleados digdi sa lokal na gobyerno, harampangan ng sila celebration sa birthday niya sa aga. Yan. Sain ang duwenyo? Hindi man sako na banggit kun sa hindi ko man ay hapot na tabi pa de. Oho. Kung mahapot ako kun sa ng duwenyo, gari ngayay kasiguro ka no. Paduman ko gayon ngaya. Dahil naman, kung naman na napot. Dahil taga-radyo baga, siyempre makon kan okasyon, maobserbar. Bako sa dahil ako nagapot ko sa insupinyo. Tabayan na niya to, ang mga posibleng pagboto kan na mga kapwa politiko na makikipagselebrar sa birthday ni Ligaw Mayor Nando Gonzales. Natural, ini na maburuto. Natural, because of may this mga informasyon na. Because of this pagiging political figure digdi Salbay. Daking congressman, naging gobernador, mayor, siyempre yan mga kapwa politiko na makikipag celebrar sa iya. Sige. Si Mayor Nando Gonzales kan Ligao City. Dahil man kaming ako nag-celebrar masyado kang birthday ko sa ordinaryong tao lang ako, Jimmy. Bako man ako nakulaw na tao. Kaya siguro ang selebrasyon ko, ordinaryong tao man. Ang gano'n lang ako. Pero maselebrar man ako sa mga amigo ko sa mas naman sila. Pero niya ako, dito lang kita ta. Mga salay na tao kita. Dito lang ang naselebrar. Para ni aram mo na, kakakabang-abag siyempre ang mga aragsa na aktibidad mo. Una pa man ka man yung mga plano ngayon. Kaya man, siguro sa mga kapitan, nagpaplano man na. Kaya, kalipon-tipon man kita. Sa mga empleyado man kan munisipyo, gusto mo sila magtilipon-tipon. Sa mga amiga man kan misis ko, na women's league nga. Gusto man. So, ito ang mga date activity. Pero moderate lang. Moderate man sa nadata, bebe. Ano, nagdaay mo ma-discovery andyan, kumpadre, sa Ligao. Saan na rin? Kung saan ang style. Dahil kuman, posible itong siyempre sa mga kung sarong binyo ba kasi dahil na ako mabanggit. Kumasala baga ako. Iyo man okay, sige. Jimmy nasalita di si Jimmy nyo. Thank you so much, Chief Jimmy. Hali dyan sa Ligao City. Sarong reaction pa bago kita mag-time check. Buda barayta. Sabi ni Pading Noel na manalo, manungod duman sa tuyang pagpaliwanag kung nata ang pigapudan ta. So ako Bicol, si Congressman dati, now Executive Director ka na ko Bicol, Pido Garbin Jr. manungod sa budget para sa mga classrooms digdi sa Legazpi pagtaraning na lugar. Sabi ni Pading Noel, very well said Padi. Ang importante, natatabangan sa mga estudyante and ang DepEd Padi, nag-aalat lang yan ki budget. Pero kung may nagmamalasakit na magkakaigwang budget, ang school building ta dapat ma-appreciate yan. Natural yan pa din na nagkakaigwang politika taso naglalakaw affiliated sa sarong political entity. Tama katabi dyan, kumpadreng Noel Manalo. Sige, mabareta muna. Oy, happy fiesta databi sa mga taga-Tuburan kan Ligao City. Yan. And advance happy birthday kay Mayor Itay Nando Gonzales kan Ligao City. We will be right back pakalis kan mga bareta. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayan.
At siyambaw po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Importante para kay President Ferdinand Marcos Jr. ang strategic trade kan mga kagamitang pangmilitar para sa pagpromotir kan rule of law, pagprotekta sa publiko asin ang pagpauswag kan global peace asin security. Sigun sa presidente, nagdadaranin banta sa trade management ang naguusbong na mga teknolohiya sa lado kan militar umagin sa sibilyan. Katakod kaini, sinabi ni President Marcos na dapat man na maging mas responsable asin madiskarte sa paggamit kan mga bagong teknolohiya asin siguruho na day ini magagamit bilang weapons of mass destruction. Mientras tanto, siniguro naman kan presidente na ipagpapadagos ang pag-upgrade kan industry standards, modernisasyon kan mga regulasyones asin pagpapararom kan pakikipag-ugnayan kan nasyon sa paagi kan na trade asin investment frameworks. Arog kan Association of Southeast Asian Nation o ASEAN, Asia Pacific Economic Cooperation o APEC, Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP, asin ang Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity. Yan ang pangalas Jess na bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, Marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin, Mega 1. Ang Mega 1 ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Bara
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba, may albay. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin.
May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwan nin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat, meron ka ba? Asim kilab ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na langani. Extra rice pa! Knorr! Tingugan Banwaan. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Sige, volta na kita sa programa. This time, may mga bisita kita from Bicol University, College of Arts and Letters. Tabi? So, sino gustong magsalita? You're on cam, Sino gustong magsalita? Sino ba? Sino? Yung nakaupo. Sino nakaupo? Si Giselle Bino Giselle. Ma'am Giselle, pakilapit ng konti dyan sa mikropono. Anong pangalan mo, ma'am? Pakilapit ng konti sa mikropono. I'm Giselle May Bino po. Giselle May Bino. Bino ang apelyido mo? Yes po. May kasama kami dito, Joshua Bino. Kapatid ko po. Oo lang yan. Kapatid na pala si Joshua. Joshua, may masalida na sa imo. Lintek na habo ito. Sige. So, yung katabi mo, anong pangalan mo, Iho?
Jaril Borlasa po. Ano po? Jaril Borlasa. Jarin Borlasa. Taga saan si Jarin? Sa Rawi San Miguel po, Tabaco City. Tabaco City. Sige. So, how does it feel? Andito kayo ngayon sa DCGB na papakinggan ang boses nyo sa AM band region-wide. And worldwide, ayun, napapanood tayo worldwide dyan. Sa Afghanistan, sa South Korea, North Korea, sa Palestine, sa Israel. Yan natin sinasabi ko. Kung may gusto kayong sabihin, sige, you have all the time. The microphone is all yours. Sino gusto magsalita? Sino i-shout out, ha? Sino ba? Shout out po sa mama ko dyan sa Ligao City. Ano pangalan ni mama mo? Ano pangalan ni Si mama mo? Mama Gemma. Gemma ano? Gemma Escobete po. Gemma Escobete. Ikaw, anong pangalan mo, iha? Daniela po. Daniela. Si Daniela andito. Pag galing niya dito, pupunta daw ito ng mall. Sa SM, kasama yung jowa niya. Sino pa? Shout out po sa mama ko, si Miss Albino. Hi, Mama! Si Madam? Miss Albino po, sir. Michelle ang pangalan ng mama niyo, Yes ni po. Joshua. Miss Albino. Sige. Sino pa gusto magsalita? Ama ko po. Sige po. Hi po, single po ako. Sino gusto magbasa nito? Ayan, Si yun. Ira! Sino? May breaking news tayo. Sino gusto? Sino ba? Sige. Maupo ka muna. So ano pangalan mo? My name is Iron Von Deacons Telemos po from Tabaco City, Albay po. Dahan-dahan lang kasi hindi naiintindihan. Ano pangalan mo? May konting feelings, okay? Sige. Tirahin mo. Sige. Ako po si Iron Von Deacons Telemos po from Tabaco City, Albay po. Yeah. So what's the breaking news? Ano ba? Vice President Sara Duterte hindi pupunta sa budget hearing ng mababang kapulungan. Sino pa? Sige kayo kung anong message para maka-extra na tayo. Sige, yung message niyo sa inyong mga classmates or what? Sige, go ahead. Hello po, Ma'am Yer. Salamat po. Sana po flat uno. Sige. Okay, so how was your experience? The interview kanina dito? Sobrang fulfilling po sa part ko and sa part din po namin as a mga media practitioner po. Kasi po kahit papaano po na-experience din po namin yung kung ano po talaga yung nangyayari dito sa mga stations po. Oo. Si JR Perez. Sino ba si JR? JR, mapo ka dito. JR Perez. Yan. Di daw na. JR Perez. JR Perez on the line. JR, good morning. Good morning po. Yeah. Hindi po ako spy. Taga saan ka, JR? Taga Buyuan, Legazpi City po. Are you single? Single and ready to mingle. Sorry. Ito nga, basahin mo nga to. Yung breaking, ikaw nga, mag-diskarte. Paano mo babasahin yan? Halimbawa, ikaw yung nasa newsroom. Ikaw yung nasa anchor. Paano mo yung babasahin? Sige nga. BP Sara Duterte hindi pupunta sa budget hearing ng mababang kapulungan. Ang pakialam ko. Sir, kinakabahan. Meron ka ba yung babatiin na special? Siguro po si Ate Sya. Si Sya na. Hello po, Ate Sya. Kilala mo sa Sya? First cousin ko po. First cousin mo. Anong makasabi mo kay Sya? Maganda ba? Super po. Sip-sip. Sino pa? Sino gusto pa magsalita? Gusto lang po namin magpasalamat po sa bumubo po ng DCGB kasi sa pag-accommodate po sa amin and kay sa prof po namin kay Ma'am Mayor for giving us this opportunity to dito sa DCGB. Ito, sasabayang bigay sa inyo ha. Hi, we're from ano bang school ninyo? Bicol University. And this is DCGB number 1. Sige. Practice mo na, sige. 1, 2, 3. Hi, we're from Bicol University. This is DCGB number 1. Take one lang. Sige, thank you so much. Thank you, sir. Sige, enjoy your day. Sige, thank you. Sige. So, yan, ingat kayo ha. Yan ang satuyang mga bisita hali sa Bicol University. Sige, ano pa din na lang advice si Joshua? Sige, may dagdag na istorya si Joshua Bino hali dyan sa luwas.
Joshua, mabawaran kang trabaho. Napasya pa lang dyan so dipisilon sugoon sa harong. Dipisilon sugon sa harong. Walang iya ka. Pero digdi napatabil mo. Sige, go ahead, Joshua. Anyway, Tadi Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraantabay sa inyatong bareta. Dahil pa maaraman, dahil pa makataram ang Department of Education o DepEd Bicol kung ano ang rason asin kung napano diit o kulang so mga estudyante. Naputol ka, Joshua. What happened sa signal? Go ahead, Hello? go ahead. Dahil pa maaraman na Hello? Go ahead. Hello. Sige, Kung go ahead. natatabi, Sir Pio, kulang so bilang kan mga estudyante nga nagpa-enroll sa mga DepEd schools para sa school year 2024 to 2025. Ini sigun kay DepEd Bicol spokesperson Mayflor Marie Humamil kung saan sigun sa iya ang saindang opisina ni na assessment para maaraman ang rason may kinaraman sa sharing na bagay. Sobra sambulan na kaya Tadi Sir Pio kan magpuon ang school year alagad dahil pa naabot kan DepEd Bicol so target tindang bilang kan mga estudyante. Maguntaan pahayag ni Humamil. Actually, kung iilingon below the target, kasi ang target is 1.8 plus. Pero we are registering 1.6 plus lang. Pero still ongoing pa enrollment up to September 30, after the end of September pa naman. So pwedeng may date pa yan. Ngunyan, even yung ating region is hindi pa ma-identify yung mga factors. Why ganun ang naging figure ng enrollment mo yan. So yung PPRD natin will still have to conduct assessment sa mga field, sa mga schools, yung mga factors na nakaapekto for that low target. Paano po natin ito? Sir Pio, ang pahayag ni Humamil. Roger. Yan tabi ang dagdag na istorya hali sa lawas with Boy Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Kasabay si Boy hali dyan sa DepEd Region 5. Salamat kan sa ido pagkantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Dahil maghali, tulos na masunod si News Director Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kan